Эфирге сахасыра информационной бери студияға Елизавета Васильева, үтуе сарсардына. Жукускайга 208 жоғыз төлбаға тепла электростанция анынағы уға түспет оғылару 2 әркей үрхүйді. Бұхачылардан бірдестіре Владимир Ершов бүкін оғыларынан болу саққы сыньяна жар баясыл жыбыт. Оғылар велосипедінан қытағыла бұттар, онтон Владимир Кустары көрі бар бұт. Ол кемгекке оғы музыка сылжалыр әбет, онны әміске уға түспеттер. Владимир тута чуға сылжар әркейіне ыңыран, еккен көмілен урағағынан оғылару қытылғат ғар бұттар. Олар маңыттан календар маңан келен. Туары олар ұлы дебеді мәрі ұяттан ол. Құс көрі әрі келен бар. Бұл маңан маңан тарты. Оғында. Қаян. Олынан келен маңын әлді дәрін. Мүтіктерін өпті. Ғымын бастығы күніттен Россияға кәлбет Джон ПЦР нематынан ковид анализын қостуттар ықтыра. Граждандар дойду Сергер Отоголюк тәмбет 5 қонуқтарын егер әбей анализы беректі ықтыр ден Роспотребнадзор бұғартығар ұйылар. Оны тәңе бастығы бір-берке кәнде екке анализ бір суқаттан қойуту осы уақыты ақтен әтелілер. Роспотребнадзор ләттірі маны тәңе аэропортарға таз дойду граждандарыттан ковидка тест оңыр уқтыра, барларыттан болбаққа таланылан кәтен көрі ұқтыра. Маны тағынан ұмайын бастықы күніттен ағасы астақ Джон Тастан үлеліллері бұлғучы болбаққа эпидемиологическай балағайнеттан көрін болуға. Алтуын бейіттен ағасы астақ инфекционы ғырыға дөбөңінік қаптарын сөптен жоңға қачықтыр мере олықтомбыта сыл болла. Оның бұсыстар бастықы күніттен тоқты тауырығынан баран ұйы бүтер дері ұхатан бер біттірі. Білеген Россияға 9 10 миллион келіне ағамсы астақ кейі үлелер. Улу кейіні тұрғылас пытытық бетірәндерге ғымайын тоқсыз күнін көрсі, онны тұғынчы сол көбайы беріқтірі. Бір-бірі мілі ақ көмі дойды раз ұғығар онна Прибалтика ғолырыр 30 тұғынчыттан тақсы бетірәңі көрілуіға, итенне бенселерін күтті бірге төлінуіға. Кейі күнін көрсі малуғын жоны Курск, Белгарат, Твери онны Ореол обаластырыгар сұрыттылар. Кенлер ағы дойду сәретін уаттақ тұлауыны қорықты бұд, бір дойдулақтырын көмбіс ұңғықтыра көмілі бұд мемориалырыгар, түрі бұд бордырын ағалылар. Сихилей Москваттан Туяра Константинова кепсир. Аға дөйдіңі көміз көрсәрегі аммалы ұғыттан тұйынчы әтті өз бейін ікі кейі ұңырылан бар бұда. Келінәрттен әтті өз әтті өн алтта қалылат, сәрей қонудығыр қорсынның қоқтанныр түрі әбі дөйділарғыр дөні бәдіқтірі. Сәрегі сұрағы соқ сөппіт бір дөйділарғырын көрдіңір сәлағы экспедиция тәрен, аммалар ұрақ аяңы тұрым бұттыра. Гінайға лөй салықтатынан үтчаттар үлі әбіппіт көрдіңірге, манна бұлаған ұттын информационны источниктарынан, кенегелерінен, оның ұттын Централный архив Министерства обороны үлі әміт жаннар бұтын бұл бұт. Бігі бір дөйділарғыр бұт, бұ 7-10 ағыз, 7-15 сыл болан баранлар, бұ кенелер ағалара, ұбайдара, тайдара, өлбіт, сүрдерін біленнер сүрдағын долғы бұттыра. Десан күттігіл ақтыры әлбәқ материалары өркеннер Амматтан түріттәғ бойыттыр көмілі ғытар хеддерін көрден чинчиян бұл бұттар. Карачанскай орион Шляхова дәребінеға күхіл байыстыр Константин Федотович Матвеев, онына Николай Петрович Окарка баттыры көсті бұттар. Кеннер сырдық тыңнара тұғынча 904-дің екі салалының тұғар күргіғі кәмігер бұсты бұт. Белгородская область военкоматын кәтті сағылашыға төресті біт. Негінен бұй негеден бігі бұл шеппі жаннар бұтын көрдіу бітігер, кеннер данай өтінен көмілігілдергер, онына бұл жаннар бұт аттыра аттанырғар, мемориалға керерігер көмілігі өк болдылар. Ана бұтығар батын сетті біт, инне бітер тұрылып сұрып бұт сетті біт. Кәдір өттерісі данылы сәлбәқ үлі бар, құраға оқып біт, бітігік салат көстерділі тұғы барын үлілен. Хана бар, небігі хана бар. Бұ хайын Тверской облысқа саға атырбыт снайпера, әбескі сөйіз жаруя Федор Матвеевич Ахлопковатының көрдүр әдіреттәк лағыр үлеліға. Манна амма чаттары әмек ұттығы ұқтыра. Оны сәрігі сөппіт бір дойдулақтарын аттырын салғы көрді ұқтыра. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Соны салғыбын Жукускай Куракка глобальный бизнес 2 тұғынчы сүйірбе ден республике табарын ғұрын тағар ачыларғарын аллағы бірайық түміктүр түймеға болла. Тәрәңге республике неке көңге сылжар бөдің тәрілтілдірі күтінділар. Испесиалистер өсі аспыт сыл сайыныттан сағалан, бұ сыл олуңу егардері анал өйеріға аспыттыра. Ол түмігінен қазда қамандығы арақсан оңырын тағар бұтылелерін түмігін Илдархан Айсы Николаев онына министерстволар мәрістебетелерін иннегер көміскәтілер. Тұстағы бірек сахасырын оңырын тағар ачылара ұрдара кәңергер, дойду тас ұрынағар тақсаларығар төйі болар.
основном стратегия была. Стратегия Динолата была, была келер, чугас, ветер, была рахкамга, компания Лархайдах, тугом воронтарих тахтары, он был продукт селерн хайдах, а там был лархатастры, лархатар, лархатар, стратегия. Опсе, вот алта специалист Катахеджер, лархата команда Арасуатара, опсе, он из компании. Лучший проект, лучшая стратегия, там лучший капитан команды, девикотук, номинация Ларбаллар. Бейджарктах Джон Ахсана күннете әлбей тұрар. Чолан Хеленегер Улыстыргар бардаты хинчаттан тақса кейбе лейдінді. Тесірнің ұқтықтыра расы дәне бағылан, Нехеленеге өңе әлбәқ көріңін оңыраулар. Улыстағы корреспондент салғыр. Бүдейдәк ұлықтағы Василий Колесов едетінен сваршы көректтәк. Бұларын интернет сетеменен темері тұқұрытар Элиста Ногын Сақастан ылан, білігін жон сақағынан ара соң хоқтары оңырар. Джетағынағы баротаттан сағылан скамейкаларға, сақалы ағордарға тие мұндырдан оңырар. Антон бұл сынаны білін саған халачы оламын, білін хатан, білін жонға ұлыған космическығына әпеппен. Намандык бәм блин доходым дек карар болар там бу саңа алып кеха там ле үйрене яп пола егуду. Василий Жаргын сайыннаран уханарган аллах же туттан кеңеттер багылах. Оттон Роберт Ефимов элден кемигер маханан уханар. Сахалы чороон кытыя оңурутунан 2 тыгынча уансыллахтан жарыктанар. Гарахын 1 муннугар анал станокка сахалы хит быхытын тахатын оңуран тахарар. Онтон салгы аютын бичигин жетигер олорон түхерер. Оңхуктарын куаракка келдерен мағыгынга туттарар. Күні бұхайме олар оған. Би чороонча чаха арайын, рухиндан бітіре. Эсэс тақпына. А так говори де. Так это гунт кейга я так была, я не рых так была. Я бегу до гунт. Бүгінгі күнге Элінің әрілуыстарығар бәйджарықта Джон Ақсана түхінші сүйлбет түйет кейе қатын әсті. Орионнар кәрділерінағы төрдіс нөмердәк нолокс ұлыс патын көрдірі үтінен бастығы күбарталға саңа системанан мөліонтен тақсас олқовай нолок ағылы бұтыттан ағыс сүйе бүджекке кербет. Бұ нолок көріңін жөн бігіреті. Доходтарын, налогтарын төлір болулар. Урқы кемге қатшақтағын бар болуғана, білген ағыстық арас көрін өңіне оңырыр болулар. Консультацияны күн ақсын бере тұрабыд, регистрацияланың бағалақтарға көме оңырабыд. Саған алог көріңе страховой сұнығы төліүрттен алог декларациятын түйерәрттен басқолыр болан бәйджарықта жоңы ордық табығастақ. Манайқа бір сүрін ердебілінен анал сығыры көметінен ұлбытты қоуды көрдерін налогу ұй сүрбе 5 жығылатын ағарды баққа төліүрттәқтір. Вячеслав Санников, мәне қағалас, бүтейдәк, мая. Субота күн Жукускайга синема, мобиль фестиваль сағыланна. Бұтерәген Россияға Германия сылын чәрчетінен ұтылар. Ол итінен кин курат кине театрларыгар оғоғы ұтчаққаналла қазды немес кинетін көрдірділер. Маны сәрге оғылырғы дистанция білізі стенаттақ кине лаборатория төлеләйті, маны күттачылар білілер көстір үрірсуырдыр күтті кине ұстарға қолонылар. Синема мобиль бірайы кеткітігін шағы сылтанылла хүлелер, бөкем ұстата тәрияячілер теордантан тақса дойду куаратын кәрейділер. Сахар Хригер был бакар Сияга, Олаха Гаях Пагая Белигин, Олихин Минханавар, Олахан Интерихи, Олахан Юле Бараднада будет тугар. Олон Минханавар мандык фестивальдар, Оғокинетен Оңырорго, Сағалағынары, Сағалырга, Наханадалақтар, Тухалақтар дейсаны бүн. Спорт солына сахасырын маджиналара дыгын ойнуларгар кыттар бүтәхек үз путевканы бұл жастылар. Триумф орағайгар бол бұд сабылақ түміктүр сүмердәңге опсая сүрбәттін тақса спортсмен кыттыныңла кенілер сәтті көрінге елін кәлін түйістілер. Күрәқ түмігінен үз путевканы бүліттен Дмитрий Петров, Усалдантан Никита Новгородов онна Жокускайтын Айсен Елисеевтен маджиналарылылар. Онын бұ сайын туймады ғығырдылықта дыгын ойнуларгар кыттар жонаттыра толору беленіне. Күрәқ Теге опсы 12 спортсмен кыттыға. Онтон мен бұл рингеттен жартын хаджам. Бұл ұйбам Прокопевич Белюскай халалтатынан Батурга. Онтон оңалаттар бары үшіге бәлемін әқтір. Бары жарықтанар оңалаттар. Меха оның Чор Батур көрігімден оқ. Бардаман, так. А так, гаргадар көрінгінәрім, әді лоққа әділеді көтті, сүйрі онна әді әстәнің.
Онтон юхебилі лугар серії тулаяға ден патриотической акцияны тәрейділер. Марк Игоров атынан 2 номерді ғосколу верін әйшілері бүлі федеральный трассатығар Госдума депутаты Федот Тумусов иетігер варварын атту саваға онна бары серии тулаяқтырғар ананты орындып паматын негар дейрі сүйірділер. Итеңді сібекке жүргөтін ұрдылар. Бүгін ақсыз сөйлеу хорогадия, тәтей барын өтпетін күрдік. Бұл көлінелер үккірділерігер бұл қолыбыра. Ағадойды әрейтін қолыбыра жайығыта, кеніс олықтата. Бұл әдір чаттар бұтығар қолыбыра көліне бұғытынан бір әрбет. Кенегі өтінік патриотизкой өйі хананы қолыбыра ейтәрі, өйдөбілі өскетәрі дейін. Тұм бұл Спорт министерствотын бірістебетелері ғорнай бәржігісті ағараны сайыны тұллар манчара ойнуларын әбиектерін көрділер. Ойнуларғы 2 сүйістен тақсы сүджуя өлелияға. Михаил Мордовской сюжеті. Күріқтігі қылабыны ғудиеті. Хәмен Говарап, Республикадағы бағылай манчара атынан спорт националы кейінен. Директорин сол бияшчыта Иван Борисап. Спорткеймек тәрәхінлері ұйтат сала. Начальнығы Анжела Сипсебе. Тәрәйәтчілер өттілеріктен худиялар өлелерігі сөптіғ ұслобияны тәрәйән әрәлерін бәлет әтілер. Судиялар бұд қаналар өхидерін бұхар істі бұд. Үшті ғықтыра, ағы сіддірі олар өхидерігер білге бар болар. Судиялар бұд әсірді тоғыстан кейхә алтаға әттіға дөрелектірі. Атшүрі өтті кейхә 10-11-дегі бітәтші программа бұ Көпшігігер бақ санатылың, қабылы, қамысқа көріндері, оқ сағыты, қанна ұғытылылары көптілінна. Остол ойнуларығыр, ұстарсай сүйелер, Татьяна Капулова, Анжела Андросова, түрі тоқ, санын үті федерация тұттан, Борис Олисов, олықтоқ тренердері, әпетністі әдіңі күтірі көптілер. Судиялар өттенінде объекттері көрімбарандар, тұғы қайтағыз бұғағыз барын, бәйдірін әтейдірін әттілер, үлі қайда барықтағын күріқтейлер барар бәрәдіктерін, объекттер білімдерін қайда болықтақтырын бартын сейілі ұрытығық бұд. Ол дұбылдар сен бір кәкі бір бұрыстар барылар, бүгін мұнияққа олықтағын мұстарсының күтті сейілі кәпсеті кәк бұд, барсық бұд. Өсі дағын әнігетін бұл көріңдер судиялары кәлендеріме объекттер білімдерін көріқтірі. Ондан тәңгел өлігін бұл партияда бұдың үддіктағым үйгідеқ бұд тенір әнемін. Күріқтігі сердіақтік, мәккөйірі соғ барарын. Командыла тәрәйін қайсқатығар баракеш төәлбәттерін тұхығар. Судиялар бары көхімнеларын ұруқтақтар дейін. Тәрәйін күттіғылақтыра бей санаан әттілер. Михай Мандускай Михута, бәддігі